O, Grzesiu. No więc nie wiem, co spowodowało tsunami. No więc... się wydaje, że znikła ta statuetka, że to spowodowało tsunami. Jak uważam? Nie wiem, chodźmy na górę. No chodź. Zabrać szczyty? O, godzisz mi. Zabiorę się tylko, spróbuję czy nie zabić znowu, żeby się nie musiał. No, jakąś wcześniejszy odcinku znowu tworzyć. Zostawię się tu. Tak. Ktoś do budwy tutaj odbierz. Okej. Powiedziano mi, że mój brat przyjechał tutaj. Okej, to chodź. Chcesz gdzieś zobaczyć? Nie, zabierz go tutaj. Jasne. O kurde. To nie wiem, gdzie on zaparkował. Czemu gdzieś mi powiedział, gdzie on zaparkował? Bez Babrejda. Chyba tutaj będzie. Nie, to też winne. Gdzie on zaparkował? To jest zbyt ciemno. Myślę, elektroniką to wypaliła z porządnego oświetlenia. Wstyd. Czy tu jest? Widać, jak i tego dość, że pracuję podało nawet z Grzesiem. Nigdzie nie chodzę, nigdzie nie chodzę. Czego tam wejdę? Nie obawiam się, że to będzie po mnie. Jest świetlko. A tutaj, o, jakiś świetlny. Gdzie on zaparkował? I kurde wejście. Ja sobie jakieś ślady o pomoże jego. O, tutaj stoi. O, tutaj jest. Siema, siema. Jak tam? Jeszcze chyba nie wiesz, jaka to jest tragedia. Mi się tutaj nie wiem. Że jeszcze chodź tutaj. Wiecie tam mi to prowadzi? Nie, to tam tak. Chyba dobrze, że sobie tego czytałem. Okej. Tutaj przejdziemy. Ja tutaj zzywa się ta opcja zzywa. Chodź. No chodź. Nie wiem, miło pójdę. Chyba ty nie masz jakiś tam jeszcze motyw, co twój brat, no to że potrafisz się regenerować. A, numer z takiego czasu. Tak, i się regenerował. Ja mam, okej, dobra, nie jest się zaraz zabić. Nie wiem czemu tu nie przepuszczę, teraz nie wiem gdzie iść. Nie wiem jak dalej do tego, ktoś dookoło. Ja na serio. Nieważne, gdzie to jest wyjście. Nie będzie, gdzie to jest dokładnie. Chyba tam. Gdzieś. Nie widzę tak kolejkę. O kurde, czemu mam się... w taką klatką schodową. Tak, nic ci jest. To jest co, że przybliżę. Nie. Gdzie to był wcześniej chory, to będzie coś razem jak tutaj chodzić. Podbierać się Grzesza. Idziemy. Tylko nie będziecie zrzucać, wiem, że musicie wygrać, ale nie będziecie tym bólem ze spadania i tym podobnie. Okej, tutaj był budek widłowy. Tam był. Czekaj, tylko nawet coś tutaj był ten. Obróć się i popatrz, co się tam stało. No i trzeba tutaj latać. Teraz sobie zobacz. Co mi przeszkadza? A znak ci przeszkadza, tak? Znak ci przeszkadza? I zaraz tego znaku się pozbędę. Teraz lepiej? Będzie dużo wody.
Chodź tu. A to jest znak? Nie obchodzi mnie ten znak. Nie wiem, tu jest widać, jak będę... Czekaj, tu na ciebie czeka... Grzesiu. Grzesiu, przyniosłem twojego brata, widzisz? Co się stało? Tak, że do Meksyku. No wiem, co teraz? Mam pomysł, może wróć do Meksyku, zobaczymy, stawi się tak. Prawdopodobnie. To świetny pomysł. Coś dalej się tutaj dzieje? Do Meksyku zajdziemy. No. Okej. To jest po wyjeżdżamy stąd. Tak. Przynajmniej wiem jak stąd wyjść. Przynajmniej wiedziałem jak stąd wyjść. I po co tak się męczyć?